Haino hai achomsa short circuit wngmani bai khungbrwi phalnogo hor chwlai bachakha patimung Kailashahar amchaio. Paithago fire service tei amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srangchwla achomsa short circuit wngmani bai khungbrwi phalnogo bachakha hor chwlai. Puila hor chwlai bachakha Babin Senni phalnogo. Aboni yagulo library, bithi phalnok tei ri phalnogo hopreng rwcharmani bai abohai kotor patimung patikha. Abohai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago khungni fire engine tei amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Patimungo khungbrwi phalnogo hor khamwi deramungo klaikha 1 crore. এখন অবধি তো চারটা আগুন লাগছে। আমরা 10টা 41-এ খবর পাইছি। তো আমি আইয়া সব কিছু দেখলাম। আমরা পাবলিকও হেল্প করছে, আমরা ফায়ার সার্ভিসও জান প্রাণ দিয়ে কাজ করছে। কাজ করার ফলে মোটামুটি আমরা এখন আগুনে আয়ত্তে আছে। চারটা দোকান সমস্ত কিছু তো ভস্মীভূত হইছে না, কিছুটা হইলে সেভ হইছে। আর অন্যান্য যে বিল্ডিংগুলো, এটাও আমরা সেভ করতে পারছি। স্যার, আগুন লাগার প্রাথমিক কোনো কারণ কি জানা গেছে? আমরা আগুন লাগার প্রাথমিকটা জানতে পেরেছে এটা electric short circuit. তো electric short circuit এটা বলে গতকাল বলে সে মালিক কোনো ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্ট লগে কোনো কনসাল্টিং হইছে, মানে কাজটা মনে প্রপার হইছে না, ওই থেকেই আগুনটা সূত্রপাত করছে। ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ কত? ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ এখনো আমরা কিছু বলতে পারি না। 1 crore তো যাইব সব দিক মিলিয়ে। প্রত্যেকটি দোকান মালিক Aswk abohai patimung patimani bai kisa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisu. Abohai patimungno nugwi phalnokni nokphangrokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kha phla. চেষ্টা করছেন যে আগুন যত তাড়াতাড়ি নেভানো যায়, কিন্তু আগুনের ভয়াবহতা এতটাই যে চারটি দোকান পুরোপুরি পুড়ে ছাই হয়ে গেছে। Bureau Report, Chini Khorang.